Nyob zoo tsoom saib sawv daws na. Hnub no ces lawv tuaj mus cuab tsawb no na, cov no ces yog tuaj yuav tsawb xwb os. Cov no tuaj coob kawg nkaus na, ob peb lub tsheb na, tsheb loj tsheb maiv npau tag nrho na. Tus pog no ces nyuam qhuav tuaj txog na, tus pog no ces tus pog yuav tsawb nqaim siab kawg nkaus li na. Ib lub tsheb no thiab na. Hnub no ces lawv tuaj ib puas leej yog tuaj yuav tsawb si na. Neeg coob kawg nkaus li na. Hnub no ces coj peb saib saib lub tsheb no, yuav tsis tau tsawb li os lub tsheb no. Yuav tsis tau tsawb li na, lub tsheb no tsis paub tias tuaj ntsaim ntxov ntsaim lig na. Ces peb saib ntxiv yav tom ntej no saib cov tsawb no zoo ntau npaum cas na. No peb tau no thiab na, tsoom phooj ywg na. Cov no ces peb saib cov no saib cov tsawb no zoo nkauj kawg nkaus li na. Zoo kawg nkaus li na, lawv tseem tab tom rov qab mus thauj tuaj na. 10 tau tau li na, ntsia 20 tau li ntag cov no, ntau kawg nkaus li na. Ces lawv tab tom luj cov no na, tab tom luj cov no saib tau li cas na. Cov no ces lawv twb thauj tag na, twb thauj tag ces twb tab tom npaj luj coj mus es yuav suav nyiam xwb na, es lawv twb luj tag ces lawv twb los mus tsev na yom. Lom zem kawg nkaus na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog tias nej twg muaj tsawb li lawv cov no ces yuav tau nyiaj na. Kuv ces kuv tsis muaj tsawb thiab ces kuv dhau kev no lawm. Coj peb los saib lawv yuav tsawb ntawd xwb na. No ces tshuav ob peb tau no. Nkees tshaj plaws hnub no. Kuv ces tsawb ces lawv tuaj saib no ces kawg nkaus li. No ces lawv kuj nrhiav koj muaj kawg nkaus li os, nyob pem khaum na. Cov neeg ces nyob ze kev khaum ces lawv tuaj tej no lawv yeej coj khaum tsaj si na. Tam sim no lawv tab tom noj txiv paj txiv ntoo na. Lawv kuj yog yog kom peb noj no na, tab sis kuv tsis kam noj no na. No ces yog peb tus hlob no li os. Tus hlob li ces nws muaj peb tau no na. Tom luj nws li. Cov no ces yog ob daim xya no na. Ob daim xya ces muab ntau li no ces twb tau ho ntau thiab na. Ib daim ces twb tuaj peb, ob hnub no ces tsis tau nqe os yom. Ib daim ces ntau peb txheeb nkaus li xwb. Tsawb ntau ces mus tau nyiaj kawg nkaus li na. Ces muab xav tias ntau nyiaj laj ces tsawb zoo nkauj ces kuj tau kawg nkaus li na, tab sis yog tias tsawb phem ces tsis tau dab tsi li na, tsoom phooj ywg sawv daws na, tsoom saib sawv daws na. Pog niam no mas zoo nkauj kawg nkaus li na, thiab loj kawg nkaus peb cov hnub no, cov tuaj mus tsawb hnub no ces lawv pag no na, cov no kawg nkaus li na. 20 saib yuav tau li cas saib. Tau li na, pog ib ntawm cov lub tsawb no na. Muab kiag tau koj tso kiag tshoob saum ntsab saud. Coob kawg nkaus li na, cov no ces twb yog luj tag lauj. Ces tab tom teev nyiaj saib yuav tau li cas xwb lauj. Cov no ces cov tsawb yau zog na yom, ces tej zaum yuav sib zog thiab. Lawv piv ces ob daim no na, ob daim no na. Cov yog ua nplooj tsawb ces yog tus yawm no muaj ntsis, cov tsho muaj ntsis xiav xiav, npog daim khaum tsaj dub no na, yog nws li yom. Ces niaj no lawv twb tab tom coob kawg nkaus li na, cov mus tsawb loj zem kawg nkaus li. Ntawm no ces lawv thiaj muaj tsawb muag xwb, kuv ces txog. Txom nyem kawg nkaus li thiab tsuas pom ntsia tuaj ntsia los muag xwb na. Ntsia no ces yog tus hlob tom no li, hlob hnav lub tsho liab, tsho paj liab tom no na yom. Zaum no ces tab tom yog luj nws li na. Koj li tas los? Tab tom luj qhov tom no na. Ces nws li kaj ntau kawg nkaus li thiab os. Nws li ces tsaws puas tau ces tij laug hais tias, thaum nws yuav thauj tuaj na nws hais tias, nws twb yeej qhia kuv lawm hais tias nws yuav ntov 10 mus rau 20 tauv no na. Ces luj tag lawm ces yog pawg ib puag tom no ntag na, pawg vauv lub tsab tsis yog tab sis pawg sab tod ces yog lawm na. Tab tom luj tag ces tab tom suav nyiaj na, tab tom teev saib nyiaj ntau, saib yuav tau ntau li cas na. Luag tej ces tuaj yuav tau tsob ntau tshaj plaws li. Ho yus ces yus cav tsis muaj nyiaj ces tuaj saib los muag xwb lauj. Tus puag no na, tus puag no yog ib tug uas nkawd siab kawg nkaus li na, siab tshaj plaws dua cov uas tuaj yuav na. Tus puag no ces nws tuaj no ces yeej tsis muaj leej twg kav hais lus siab nws li. No tab tom teev nyiaj na, tab sis xyov nws teev tau los tsis tau, nws tseem teev no na. Tsob ntau kawg nkaus li na. Nws pheej teev tsis tshua tau no na yom, ces nws pheej teev koom mus koom los ces no, pheej koom mus koom los ces pheej tsis txawj tiav li no na. Cov tsab no na, tom tib lub tsheb koom tuaj txog no, lub txog na, tsheb yuav tsab tib si na. Ces nws hu kom tuaj thauj nws cov no na. Yog nws cov leev xwb yom, tsis yog tias, nws kuj tsis paub hais tias puas yog nws lub tsheb tab sis mas tias ces nws hu ces thiaj tuaj no na, nws hu ces thiaj tuaj, cov ces yuav tuaj thauj nws cov na, lub tsheb no. Xwb kiag kiag los ntawm no na, txim twg zuj zus yom no na. Txim twg zuj zus ces tab sis tab tom yuav luj na, tab tom yuav luj. Tus tsab no xwb na, cov no pom kiag tom no, ces tau mas tau tso pua ntau daim na, tso pua ntau daim ua siav na. Zoo nkauj kawg nkaus, zoo kwv loj tij zoo nkauj kawg nkaus li na, tom qhov tau nyiaj. Daim no na, tau kawg nkaus li thiab. Yawm no yeej yog tus uas tuaj yuav tsab tsis thiab. Yawg khuv xim cov no kawg nkaus li, rov qab los xyuas ib lwm thiab. Ho yog tus yawg uas no tab tom sawv tsam no yuav na, ces yog li ces cov yawg ntawm no ces tab tom tuaj thauj thiab tab mus los los na. Sawv daws na, tsoom saib sawv daws na, yog tias leej twg muaj cov teb uas cog tau tsab mas yuav tau nyiaj thiab os. Mas sis mas saib koj puas nquag tu na, koj nquag tu ces yuav tau na yom, koj tsis nquag tu ces yeej tsis tau tsab muag li thiab, cov tsab phem phem li kawg li os. Tab sis tias koj yeej yuav chim thiab tsuas tau tsab zoo ces tsab zoo kawg nkaus na, tab sis mas Suav muab cov kev txwv tag thiab Nyab Laj muab kev txwv tag lawm ces mus yuav tsis tau tshua lub ntu kev no los yog peb tuaj tim peb cov liaj cov teb tuaj xwb no ces thiaj tuaj tshaj qhov no xwb os, peb twb tsis kam mus qhov twg na. Qhov no ces yog kuv tuaj saib lawv muag xwb na. Ces cov tau 200 rau 400 tawm tsob li los puav leej tag tag, tab sis ces kuv siab kawg nkaus li na. Cov peb xyuas saib lawv tuaj coob ntsam na, kam peb lub tsheb loj li. Puav lawv muag xwb ces yeej ntshaw ntshaw kawg nkaus li na. Tab sis vim hais tias txoj kev yus cov tsab los sis cov av tsis zoo ces cov tsab kuj tsis tau noj li na. Tam sim no na lawv tuaj lug cov ntawd lawv qhwv tsawb na, tsis qhwv. Nta ib co qhov ntau dum na, tsis tau muag li na, ntau cov ko taw cov kuv tias ze 20 tau los sis 20 los tau li na, tsis suav li tab sis mas kuv lam li tias ze 20 tau li. Tab yuav tshaj twb tsis muaj thiab. Cov ntau na, kuv tshaj ze 20 tau li na. Cov tshav ntuj ces zoo kawg nkaus na. Ob daim yim lawm na. Tab koj cov muaj cov ib yam nws zoo thiab. Tau nqis kawg nkaus li na. Thaum no puas tuaj ces cov no lawv kuj muab tsis txog lawm, lawv yeej muab siab siab los tsuas yog ob daim plaub daim rau nkaus xwb mas nyob qhov siab kawg nkaus lawm na. Tab sis zaum no ces lawv twb yog muab ze peb daim li lawm na. Lawv tuaj yuav tsawb ces lawv twb yog ob daim yim ces muab tsis tau xwb ces twb txog kawg nkaus li, ces cov plaub kis tau tsawb ntau thiab tsawb zoo nkauj mas cov tsawb no ces tiag tiag, cov muaj tau ntev ces yeej yog zoo nkauj zog thiab. Yog tsawb tsis zoo nkauj ces leej twg cas muaj hmoo muag tsawb los yeej tsis tau li na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov no ces tab tom li cov no na, nyas kawg nkaus li no na. Cov no ces kuj tau kuj zoo nkauj thiab tab sis cov no ho tsis tshua zoo peb tau. Tab sis plaub kis na, ces 94 kis na. Nws yeej yog tau ob daim yim li na, ob daim yim ces zoo kawg nkaus li na. Cov tau kov tseg ntau kawg nkaus li os, tej khuam tej khuam li na. Ces tsev xyom tsis tsawb ces muaj cov zoo nkauj thiab muaj cov tsis zoo nkauj sib xyaw ces lawv kuj muab tsis txog nqe rau yus raws li yus lub siab xav tab sis yus xav tias yus cov tsawb yeej phem thiab no ces yus muag phooj ywg xwb na yom, phooj ywg xwb. Yog leej twg pom no los cim yuav no los ho pab yuav na. Qhov chaw no ces peb yeej muag tsawb li tuj los sis muag tsawb xeev tsam li. Tej hnub tsis tuaj mas tsis tuaj, tej hnub tuaj ces cov phooj ywg sawv daws lawv tuaj muag ib hnub no ces nws kuj tuaj ntov li plaub tsib tsw los sis tej hnub ces puas tag peb lub zos ces tuaj ntov tib si na. Tshuav cov tsis muaj thiab tsis muaj thaj cog no ces lawv tsis tuaj thiab tab sis cov muaj thaj cog ces thiaj li cov tsawb ntau ntau ces yog leej twg pom no los thawj thaum no xav yuav tsawb no los tuaj saib saib phooj ywg los cov tsawb neb siab nej ho tuaj pab yuav na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsawb mas yeej zoo nkauj thiab os tab sis tuaj ho saib, nej ho tuaj saib saib puas haum kev no na, peb nyob ntawm kev no, tus kev no ces ntau kawg na, yog tau plaub puas nkaus na. Tam sim muaj nyiaj xwb kuv coj peb saib saib nws yuav muaj nyiaj tau ntau li cas na. Tus no ces tej zaum nws cov tsawb tsis muaj 400 txheeb, muab kiag plaub, tsis muaj 400 daim, muab kiag 400 txheeb. Tau li cas na. Dau, dau, 400 txheeb, 400 txheeb mas ntau dhau os. Nyiaj saib cas na. Tab tom yuav suav nyiaj na, tab tom tsis muaj nyiaj na. Muab cov xuv kiv uas yog yuav ntawd thiab muab cov xub ncauj sau ua ke, sau rau ntawm daim dawb no lawv yuav muab nyiag na. Qhov no ces lawv kuj tsis cam hais tias ua cas yawm no haus teev tau ntau, ces haus ua teev tau tsawg no yom. Tab sis yog haus ces yog teev yuav tus li na, tshuav li nej tsis tshua yog ces yog. Ub, saib no suav tsawg puas. Tsis pom dej suav li thiab tab sis rau qhov kuv xav thiab tsis yog xwb mas.